Guardia puede arrestar con el un ladrón de ice cream alina grocería na Climaco Avenue anoche. Arrestado este si Antonio Atilano, residente de Canelar, después con el na acto ta saka con el un corneto ice cream tiene valor de 15 peso alina grocería na un farmacia na Mayor Climaco Avenue mga alas 8 anoche. El guardia si Amiel Templado. Ya pode con el mira ta saka con el corneto. Ya pone adentro no su bolsa y corre pa afuera. Ya se apa si Templado. Pero ya saka el kutsilyo na su costao. Ya lansa con el guardia pero no hay ele pwede tupa. Ya supla con el guardia con garrote. Ya tupa con el suspecha na su frente. Amol causa de su herida. Ya mira kanila estos mga pulis. Kanda SPO3 Enot y SPO por Castillo del Traffic Section taman plantahan alina camino. Ya arresta y eliba con el sospecho para alina Station 11, esperanza planta con el caso el management del establecimiento. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.